Sepp, bist du des? Ja, ich bin's. Ja, du, iwwer einer Stund dahoam, magst den Topf mit die Kartoffel auf Stufe 3 stellen und den Topf mit dem Gulasch auf Stufe 5? Kannst des? Ja, ich bin ja kein Depp. Das war super. Ja, dann bis später. Pfiat di. Ja, bis später. Juhu! Na, oder? Der ganze Boadepp.